Video ini akan menayangkan tentang obat yang dari pohon dadap bisa menyembuhkan batuk yang menahun. Biasanya batuk yang pagi hari jam 2, jam 3 itu sudah tidak nahan. Atau di hari Jumat sedang melaksanakan sholat Jumat juga tidak nahan. Karena saking gatalnya batuk. Intinya yang batuk udah menahun lah, inilah obatnya. Sangat mudah sekali. Obat dari daun dadap. Nanti akan saya praktekkan cara-cara dari awal sampai bisa diminum agar ibu bapak atau saudara sekalian yang punya penyakit batuk bisa, insya Allah bisa sembuh. Yang penting ikuti video ini. Jangan lupa di subscribe, di like, karena subscribe dan like ini gratis. Mudah-mudahan tayangan video ini sangat bermanfaat bagi ibu bapak yang punya penyakit batuk yang tidak kunjung sembuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inilah obat daun dadap kalau di Sunda. Kalau di Bekasi saya nggak tahu nih daun dadap. Jadi daun dadap ini kontennya adalah obat batuk sakti. Obat batuk sakti yang ada di Yayasan Al-Mawardi. Ini bahan-bahannya kita petik berapa bahan-bahannya kita petik dulu, pilih yang paling bagus daunnya. Ini obat batuk sakti nih. Saya mengalami batuk selama kurang lebih 1 tahun. Tiap minggu beli obat dengan minum air ini. Ini bahan-bahannya nih, berapa daun aja. Nah, sudah ini kita cuci dulu. Cuci dulu. Cuci dulu nih daunnya. Kayak kotorannya bersih, kita buang. Nah, sekarang caranya ini sangat praktis sekali. Caranya nggak seperti harus direbus air panas, nggak usah. Ini daunnya dirapikan, terus kita sediakan air nih yang bisa diminum nih, air aqua nih. Nanti, nah disatukan ke sini. Ini caranya nih, mudah sekali. Nah, sudah ini kita diperet dah kalau bahasa ini mah, dipucek dah oleh tangan, diperes oleh tangan. Peres oleh tangan. Nanti airnya ini caranya gini aja, diperes terus biar sampai airnya keluar. Nah, ini kita peres aja. Ya, diperes sendiri aja nih buat minum sendiri ini. Buat minum sendiri ini obat sakti ini yang batuk nih. Saya batuk tiap minggu beli obat minimal 50.000. Tapi tetap tidak hilang. Saya batuk kurang lebih 1 tahun. Belum sembuh terus, hanya makan obat terus. Nah, itu kalau Jumatan, kalau apa nih, ya Allah, batuknya nggak bisa nahan. Ada nih orang yang ngasih tahu, katanya minum peretan daun dadap. Nah, akhirnya saya nyari, kebetulan daun dadapnya ada dekat di yayasan. Itu cari, itu saya minum di seperti ini caranya nih. Saya dikucak-kucak sampai hijau daunnya tuh. Udah hijau ya. Iya, ini saya yang udah bukti bener minum sekali alhamdulillah batuk hilang.
batuk yang gatal di tenggorokan itu alhamdulillah sekali minum aja udah hilang. Ya saya sampai 4 kali sih sampai hilang semua, udah nggak batuk lagi sampai sekarang. Alhamdulillah berkat daun dadap ini. Ini caranya seperti ini aja, jadi nggak usah di ini, langsung diminum. Biar ini supaya airnya banyak. Jadi mudah sih caranya ini. Kental berarti. Iya. Jajanan. Ntar saya minum ya, ini caranya begini. Di gelasnya Semua pakai. ini saya minum, ini caranya gini aja, masukin ke gelas. Ini hasilnya, ini udah bagus tuh, habis ini diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya rasanya pokoknya seger lah rasanya, dingin sejuk ini rasanya. Ini adalah obat yang paling bagus. Silahkan subscribe dan like, mudah-mudahan ini bermanfaat bagi ibu bapak atau putra putri bapak yang punya penyakit batuk, yang menahun batuknya, yang susah diobatin. Insya Allah minum perasan dari daun dadap ini, insya Allah batuk ibu bapak dan juga putra putri bapak insya Allah bisa sembuh. Sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.